Uprod eh, uprod. Migi. Ipatong imong tiil dira oh. Kamang ko. Maipapatong iyan tiil ma. Para dili siya musangit. Mulantaw ra pod. Mo break man iyan tiil ma. Isa ka ng tiil. Diri oh. Mana oh, anak ba anak? Ay, bigat. Pikas pod. Isa ka. Pikas anak para dili mo sangit anak na. Na, isa ka. Na dira. Diri hold na. Oh, ganyan. Uprod ka dili, uprod. Matuwang bitaw na ron. Oh, ang tiil. Lagi atak na po no lagi. Bulok-bulok to siya. Ipasa ka di. Isa ka lagi diri. O diri ra. Ayaw ibutang sa lalim. Sige na kana go. Kamatang Na. driver mo na yabo. Gigi, saka. Sige patong tiil pen. Nautro po ni gibalik na po. Nakabog Patong pen. Igan. Migi. Ipatong tiil. Saka. Patong. Na kana. Kabalo siya patong. Laylay mo gudagay. Kay gani street no. Ayaw paato ba anak patakilid ba anak na. Ako ampat. Anak mo dito no. Oh, naog. Dahil pa, manawag maglakaw. Oy, Amunit ko ayaw dirty na. matang. Dirty. No. Dirty na. Dirty na. Saka. Sige na, ride na. Sige. Ay, panaubo na una ron ni Di. Nagkaon. Dito ikaw, no? Kumada diri. Malumulit ko. Kumada. Yabo. Sige. Usapa. Ayaw isuit ni Monte. Anak ba oh na batakilid na batakilid. Usapa. Na. Isa ka tiil. Kana bang imuhang kuan lang? Kana imuhang car. Ibutang sa yubak. Aron makawid na imuhang Butang ka. Oh, gatok ka. isulod sa yubak. Ito ka. Agde. Tukan gaganda kayo. Dangan ka wala man giusap. Kani ba isulod sa yubak para Isulod. makahol ka? Sige. Daghan man siyang gihawiran no. Isulod sa. Busy man siya kaayo. Ibutang sa yubak. Na, apurado ka itong nasa kayo. Basta lang usas. Sigang. Para i-hold mo mong hand. Anak ka. Sige, hold Right. hand dire. Di. Ikaw Migi patong na tiil. Tiil. Saka na. Go. Makatiila. Tiil. Isa ka tiil. Sige na. Na. Ganahan naman siyang anak lagi. Bikas. Na very good. Isa ka tiil. Nakay gipaagi mo puno ng bato na ko kayo. Na matakilid. Kana yabo. Na. Yabo. Oh. Yabo. Oh, tangi. Patong na. Gidan, isa ka tiil. Sige na. Tiil. Tiila ka Uy. tamang. Tiil lagi. Sige na. Go. Diri. Kuya. Ayaw. Amay. Kaya ako nang i-post.